Dum la lastaj 20 jaroj mi havis la privilegion ludi la faman kristinaskan viron ĉe mia loka vedejaro. Por sekurecaj celoj ĉiuj nomoj kaj lokoj en ĉi tiu rakonto estos ŝanĝitaj, sed la konteksto restos la sama. Antaŭ 20 jaroj mi akceptis ludi kristinaskan viron ĉe mia loka vendejaro. Kristinasko estas mia plej ŝatata festotago kaj mi ĉiam havis la formon de kristinaska viro. Mi estis iom tro peza plenkreskulo, kiu sukcesis kreskigi longan barbon por vintro. Mi nur devis kolori mian barbon blanka, surmeti la ruĝan kostumon kaj mi estus preta. Mi bonigis mian voĉon kiel eble plej bone por certigi, ke mi ne sonos kiel 20-jarulo. Mi havis la voĉon, la kostumon, la barbon, la aspekton kaj ĉion alian, kiun mi bezonis por la kristinasko. Ekster la ruĝa kostumo mi estis nur elektristo, kiu ricevas decan salajron, sed ĉiujare dum 20 jaroj mi estis kristinaska viro, signo de ĝojo kaj feliĉo al eta infanoj ĉirkaŭ la mondo. En mia laborado mi lernis la plej valoran lecionon el ĉiuj. Neniam promesu ion. Estos infanoj kiuj petos multe por kristinasko, aferojn kiujn plej multaj gepatroj ne povus eĉ sonĝi havi. Mi eksciis ekde la tago, ke vi ĉiam diru ĉi tion. Kristinaska viro vidos kion li povas fari. Fari promesojn estis la lasta afero kiun vi volus fari. Kelkaj gepatroj apenaŭ povis havigi decajn vestaĵojn por siaj infanoj, des malpli novan videoludon aŭ ion tian. Mi retenis larmojn multfoje, kiam ajn infano petis ion simplan kiel novan dentopaston. La granda afero pri ĉi tiu vendejaro estis, ke ne estis pago por sidi sur mian genuon. La sola pago venus se vi volus foton. La lasta kristinasko estis la plej malfacila, ĉar estis mia lasta jaro de ludado de kristinaska viro. Ĉiuj la vendejaraj oficistoj brakumis min ĉiutage, kiam mi venis ekster mia kostumo. En tiu tempo mi iris al la kvindekjaroj kaj ankoraŭ laboris kiel elektristo, sed mi ĉiam pensis, ke ludi kristinaskan viron estis mia plej bona laboro. Ĉiuj bonaj aferoj devas finiĝi, oni diras, kaj same finiĝis mia laboro. La tago post dankotago estis la unua tago de mia lasta laborperiodo kiel kristinaska viro. Estis larmoj, plejparte de mi, sed mi sciis, ke kiu ajn prenos mian lokon, tio faros bone. La partopreno ĉiare estis pli bona ol iu ajn povus imagi. Mi pensas, ke oni diskonigis, ke la simpla viro Tadeo Briĝo, mi, estis retiriĝonta kiel kristinaska viro, kaj homoj volis unu lastan memoron kun la viro, kiu tion faris dum tiom da tempo. Plejparte la infanoj estis bonegaj. Evidente estis kelkaj infanoj, kiuj estis iom dorlotita pro manko de pli bona termino. Ili petis ridindajn aferojn kiel droneon, la plej novan iPhonon kaj iPadon. Ĉi tiuj infanoj apenaŭ aĝis 10. Ili ne bezonu tiajn aferojn, ĉu prave? Aŭ mi nur maljuniĝas? Vendredon, la 23 de decembro, estis mia lasta deĵoro. La vendejaro estis plenplena de lastminutaj aĉetantoj kaj familio kun ĝiaj infanoj venantaj por vidi min. Ĉi tiu lasta tago estis sendube la plej malfacila, ĉar mi sciis, ke mi ne plu ludos kristinaskan viron. Mi scias, ke tio ŝajnos stranga, sed post iom da tempo mi komencis kredi, ke mi vere estis kristinaska viro. Freneze, ĉu ne? Kio apartigis min de la aliaj vendejaraj kristinaskaj viroj estas la fakto, ke mi neniam faris paŭzon. Mi estus tie de la 10 ĝis la 19, kaj eĉ sen tagmanĝo. Kristinaska viro neniam faris paŭzojn, kaj ankaŭ mi ne.
Tiu tago iris pli rapide ol kiel mi povas klarigi kaj je la 19 venis la tempo foriri. Mi komencis foriri kiam mi rimarkis knabineton malrapide alproksimiĝantan al mi. Mi ridetis. Ho, saluton, junulino. Kie estas viaj gepatroj? Ŝi ne parolis. Ŝi daŭre marŝis al mi kaj tenis siajn brakojn etenditaj, kvazaŭ ŝi volis ke mi prenu ŝin. Mi ĉirkaŭrigardis por ŝiaj gepatroj, sed mi vidis neniun. Mi levis la knabineton kaj sidigis ŝin sur mian genuon. Kiel vi nomiĝas, junulino? Elizo. Elizo? Ha, kia bela nomo. Kio estas via familia nomo, Elizo? Vilero. Mi elsendis ĉi tiun informon al la radiomesaĝo por ke ŝia nomo dissendiĝu tra la vendejaro, por ke ŝiaj gepatroj venu kaj trovu ŝin. Dume mi parolis kun ŝi. Kion vi volas por Kristnasko, Elizo? Ŝi ne respondis. Ŝi ŝajnis for, kvazaŭ en tranco. Ŝi poste rigardis supren kun la plej belaj bluaj okuloj. Amikon. Mi estis iom konsternita de tiu respondo. En mia 20 jaroj kiel kristnaska viro, mi neniam havis infanon volantan amikon por Kristnasko. Mi frapetis ŝin je la kapo. Ho, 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 mi estos via amiko, Elizo. Kristnaska viro ĉiam estos via amiko. Ŝi ridetis, brakumis min kaj saltis de mia genuo. Mi provis restigi ŝin ĝis la gardistoj venos. Mi estis ĉirkaŭ 120 kilogramojn peza tiutempe. Ne gravis kiel rapide mi kurus. Mi ne povus kapti ŝin. Mi vidis Elizon turni ĉe angulo en ĉiovendejon, kaj kiam mi faris la samon, estis nenio signo de ŝi. Mi komencis demandi ĉu iu vidis knabineton, ĉirkaŭ 1,20 metron, longa blonda hararo, bluaj okuloj, rozkolora kaj blanka robo. Neniu vidis ŝin. Gardistoj venis. Ĉu la gepatroj aperis? Mi demandis. Ankoraŭ ne, eble ŝi foriris de la domo kaj venis ĉi tien. Mi pli kaj pli maltrankviliĝis dum la tempo pasis, sed post profunda serĉado estis neniu signo de Elizo Vilero. Ŝi malaperis. Estis ĉirkaŭ la 1 matene kiam ili finfine diris al mi ke mi hejmeniru kaj ripozu, sed mi ne povis dormi sciante ke mi lasis sendefendan knabineton foriri. Mi kuŝis sur la lito la tutan nokton, fiksrigardante la plafonon. Mi nur pensadis pri kiel mi lasis ŝin salti de mia genuo. Mi tenu ŝin kun mi por teni ŝin sekura. La sekvan matenon mi vekiĝis, matenmanĝis kaj iris al la komputilo por iometa serĉado. Mi pensis ke se mi trovus la gepatrojn mi povus sciigi ilin pri kie ŝi laste estis, se ili ankoraŭ ne trovis ŝin. Mi googlis ŝian nomon. Malaperinta infano. Elizo Vilero, naŭjaraĝa, estis anoncita malaperinta de ŝia patrino, Mirando Vilero, la 6 de februaro, je la 9 horo. Ŝi estis laste vidita portanta rozkoloran kaj blankan robon. Ŝi estas proksimume 1,20 metron alta kaj havas blondan hararon kaj bluajn okulojn. Se vi havas ajnan informon pri la kieo de Elizo Vilero, bonvolu kontakti la policejon. Nenio sensis. La 6 de februaro. Mi vidis ŝin la lastan nokton, la 23 de decembro. Eble estis eraro, sed ju pli mi serĉis, des pli maltrankvila mi iĝis. La sekva artikolo frostigis min. Novaĵoj. La korpo de naŭjaraĝa Elizo Vilero estis trovita hodiaŭ, la 16 de februaro, en frosta ravino,
prescau 2 kilometrojn for de ŝia domo. La polico ankoraŭ esploras la mortokaŭzon, kiu ŝajnas esti ago malpura. Elizo Vilero estis for. Ŝi mortis preskaŭ jaron antaŭ ol mi renkontis ŝin. Ĉio, kion ŝi volis, estis amiko.